Miniatur truk oleng dengan 50 nada telolet di dalamnya. Ya, dari Juragan Otomotif 92 ini. Bahannya ini terbuat dari kayu triplek, dilengkapi dengan lampu variasi RGB, atap terpal, dan ban yang bisa bergoyang seperti ini. Bikin truknya jadi beneran oleng-oleng. Banyak variasi pilihan model truknya. Kalian bisa pilih mau pakai telolet ataupun enggak. Buat yang mau miniatur truk oleng ya, cek sekarang di keranjang kiri bawah. Bisa COD dan gratis ongkir.